Oi mama jang se yung le. Jang bai jang bai phai tongo. Hinkhe tini bo tre waiha hinkhe jotono sajak kaham, tini ni bo ani tre waiha YouTube channel joto nai tongnai rokno jotono sajak kaham riphio. Hinkhe tini nang thumbnail rok title rok nuk phano sikhna ang tini pho WMA mol design no mol phano betha kua kua mol betha tok tok khe ma se nang pho naiya ha, naikhe se sinai, paiya hani nai tongdi, hinkhe naithokma rokno abo design phano. Hinkhe bo channel o nang ta phaiya hinkhe subscribe riya kho hinkhe subscribe rok rilaidi tei nang dol rok bai phano share khe di. Hinkhe nang je nang khuk tongnai rok ba nang tongnai ma rok tongkha hinkhe ano call khe phano sahik maio, abo mol rok mo design rok ekdom betha naithokma rok se set set khe wngnai. Nang naikhe se nuk, ang back camera bai khe se nang no phunuk painai tini o kaha kaha khe abo WMA set rok hinkhe nang nai tongdi khe nai. Bo nai naigadi bo WMA mol set ma betha naithokma se, nang bo bikhe colour no red ya bo orange colour se wngnai, hinkhe bwsao pho neksa bwthai khe khwrang bai khe khoyokmo ma orange colour no, hinkhe naithokma no bo khra se WMA design. Bodi khe colour khoye bo khe maio, bo pho nai bai achol bai khe set no nang nai tongdi, nang phano nai khe no nuknai betha naithokma no. Orange colour bo khe naiye phano nang bikhe wngkha la nang sa hindi ano comment rok phano sa hinlaidi. Hinkhe bo naithokma kheno colour rok phano nang nai naigadi design rok colour rok. Colour rok bai bo WMA colour khuisingmo bai bwsak colour bai naithokma no bo bo achol pho tongo wngnai pho tongo achol pho bodi kheno phlok khe wngnai wngnai pho bo no hinkhe nang nai naidi khe tak bo nai nai pai khe achol pho phunuknai nang no back camera bai no nai naidi ta obo nai naimani achol se bo khe achol phano bodi ma betha khe naithok tongo hinkhe WMA kaiha hinkhe le betha khe naithoknai design phano kwta borok khe. Hinkhe nang rang rok phano sunghiyo, aibi boni price rok le ang hiye, hinkhe boni dam rok phano kwisa le ma laphinai boni khe, hinkhe bo khe mol pho juda ba mol phano WMA sale je banangnai rok se sinai, sale khobo khoksui phiyo boni, hinkhe bini le dam rok phano sisa le ma wngphinai, khe achol bai wngnai bai set khe no bo nang nai naigadi khe nang no camera back bai khe tesa kaham khe nukphiyo hiye ang nang no camera back bai khe phunuk msi. Abo boni nang sahidi ano comment rok o phano. Hinkhe bo betha khe naithok tongo, orange colour se wngnai nang bo red colour di khe nukmo, red colour ya bo orange colour se. Jang saka bai le naithokma no khe tre keha naiphigadi bo khe ekdom red colour. Bwsao o khe jori taksingmo se bo khe next bwthai khoyokmo yama bo bo W design no nang ta o naimo bai mol phano juda se nai naidi nang nai pho nang phano nuknai nang nai khe hinkhe WMA to bodi ma design to bodi khe no. Are hingpho sudu kutung colour moha se change khelaio, boksa ma jani mol khe are hingphano juda nang ta o bwskang naimo bai orange colour ni mol bai ta bo mol khe juda wngo nang nai naidi nang phano nai khe nuknai. Bo khe ekdom red colour se naidi bo red colour bwsao bahaio jori kormo taksingmo se are hingphano nang bo jori kormo taksingmo le nukya khe se wng tongo ang phano nai tongo oro camera o are hingphano boro jori taksingmo bwsao bahaio jori taksingmo red colour bo khe. Betha naithokma no bo jang saka bai le glik glak khe no wngkhok ye tong tongo, hinkhe hayuk ta rok kaimai hai khe to te betha mwchang ye nuknai te naithoknai, hinkhe te emne phano kaimai o hayuk ta mohai ya phano bo khe bini achol, achol khe bodi khe wngnai ta o bo chwng bo je rinai nailaimani achol khe bono khe betha naithokma se bo bwsao bahaio jori taksingmo se bo jori kormo, bo bwsao red colour ek colour ya boro o jori taksingmo tongo bwsao bahaio. Hinkhe kaham khe bo camera bai le kaham khe phano nukpaiya. Are hingphano nangno ang samno bo achol o pho jori taksingmo tongo, jori kormo bai naio pho jori kormo taksingmo no boro. Naithokma se betha khe jang saka bai bo phano set. Mol phano kuama sisa sisa nukya o jori takyokmo sasa nukya o. Khe jori kormo bai taksingma ma se nang nai naidi sale pilik pilik khe nuk tongo camera bai. Are hingphano aswk kaham khe jang saka bai naimdi khe le nukya. Bo betha kaham ano bo phano set, khe tai pho naimo phano set. Hinkhe bo khe tre keha naiphigadi bo khe bo hot pink, Pink colour phano, chok sisima phano wngya, phui sisima phano wngya, mane pink ma hinai hot pink no ha. Pink colour o bo khe tokhon twi bai khe banangyakmo ma, bo phano betha naithokma no nai bai achol bai set, bo khe naikchak wngthai khe khoye banangyakmo ma, nang phano nai phano nuk tongkhna jori phui bai khe kheyakmo. Mul phano betha naithokma se bo phano. Hinkhe nang comment rok o salai di nang buktwi colour ba buktwi di ma naithok ha nang ano comment rok phano je khe phano sahik laijadi. Hinkhe nang sahik khe se ang pho simai nai te bwskang phano ang pho te nang no nai kaham phano twi ni muchuphinai nang ano comment rok phano sakhe se ang phano sinai hamya ham ha hamya phano. Khe bo khe nai nai di nang tokhom twi bai khe kheye banangyakmo ma bo phano betha naithokma no design W maya phano. Hinkhe tre khe. Haske bo tongo set, bo nailai gana. Bo mul pho betha naithokma se, bo khe mul soiha ma. Hinkhe bo khe next wngthai khe banangyakmo ma, nai nai gadi. Bo sampa khe no phunuknai, jori phui bai khe banangyakmo se bo khe. Betha naithokma no khra se. Hinkhe mul khe bo bo buphang blai khrang bai khe kormo khe banangyakmo. Nang nai phano sadi bo mul rok ma hinya. Bodi khe wng tongnai bo khe. Bodi khe no wng tongo. Naithokma no, hinkhe tini le aswk jora no pairwi nai ha, te next video malai phinai, bye.